Biyag ti tao. Adda ka numanen maangay amas wedding anak ko. Anya nga tano ag-apply kayo meten kan Joyce. Adda meten anak kayo. Hindi pa yung ising-singasing ko kinuha na dahil ta. Di namat kayat nanang. Apay ka no. Jak manam mo? Agam no di na pay kayat, di mon pilitan anak ko. Masigurado nga adda makagapo. Wana nang. Aguli magkaklangan tap na awan riri. Amok nga isumanan ti pagapaan men, no ipilit ko ti kayat ko. Ano samlaangan nga orayon anak ko. Amangan no saan pa'y anak kasagana, amakikasarken ka. Anya maninda gitain sakom si Kaalan. Nakaring kamot kaya man bakit. Natang tilinaon ti sako. Mapan ko man isorsor di sentro. Anya kamutan? Awan ka di ti daduma amabalin apag trabahom dita. Nadalo sa pagsapulan ti kastoy bakit. Wen angam kontento ka iti kastabiyag mo. Agi sur-sur-sur laang itinatang. Uwan bakit. Tinapatag kat awan daldala pusa ka para katao. No siyak ti saludsudam. Sa anak a kontento iti kasasaad tayo ita. Aganos ka pa lang bakit. Nung makarunong tayo, di agipatakder tayo matitidak kalabalay tayo. Kasi ti balay ti karuba. Kaano nga rod, kat manulaang mati mapaglakwam iti may sang aldaw. Jak amo no ka ano, ngam amok nga addan to ta bakit. No kastalaang ti trabahom, awan lat amukon alan. Agpatinggalaang iti drawing adakkel abalay nga ibagbagang. Imbes nga upayan nak, suportaran nakit di Pag tinulungan ta aton uyan na iti arapap ta. Pudno ka de, jemang mangeg ko. Nga is-istoryaan ni bakit mo kadagiti kaaruba. Agabrod ka numat. Ni, awan iti saritaan mi nga agabrod din Joyce nanang. Iso ka no nga rood isang kaibagan na kadagiti gagayam na dito'y lugar tayo. Anya? Wano plano na pa'y laang. Iso adi na pa'y naibagakan ka. Jakla mo nanang. Ang awan mo't nasasauna akas ta kanyak. Pudno ka di tindano ni nanang kanyak? Anya man ang tindanon tinalaing nga inam. Imbagbagam ka numat kadagiti kaaruba nga agabrod ka. Dayta ka di? Wan, planok ka talaga ti agabrod. Idi pa'y planok dayta. Awan mo't tikas ta nagsaritaan ta, bakit? Apay, lapdan na. Ay naalan, manulaang mati maururnong mo ngay. Saan nga umdas apagbiyagan tayo? Jak kayat nga madayo ka. Daytoy laangan ti amok a solusyon. Tapno dagos nga agprogreso ti biyag tayo. No kwarta lang ti gapuna. Lalaingag ti agisorsor iti lako ka natin. Tapno manayunan ti birok ko. Panggasim lang tadi ka umadayo. Jak ka baalan bakit? Pangaasim mat tadi naklapdan iti kayat kong aramidan. Isardeng mun ti aglako. Tas ikatimang taripato iti anak na. Siyakon ti agtrabaho. Siyak langan ti agabrod. Siyakon. Siyak ti lalaki. Iso asyakon. Di mo man ipilit ti kayat mo. Si kalangan ti mang taripato iti anak ta. Saan amabalin? Itatakunak nga agabroda. Kayat mo mat ti agabrod. Kat, adang kwarta nga aramatan. Tulungan nak ti gayem ko. May mayat ko man o siyak ti agtrabaho iti balasiw tao. Tas siyak ti lalaki. Ay, dagulit ka man. No imbagak asyak ti agabrod. Siyak, di naklapdan nga umadayo. Daytoy ka di ti bagbagam akondo unit mo, Teddy? Well, dito ikamatan nga agnaed, Joyce. Aging gaakay kayat ko? Wala. Saan matandakas na agnaed ka dito'y? Siyak, ti makamoy ti amin. Ay na, agyaman naklaunay kan ka. Kamaudyanan na. Mapadasak mitlaangan ti agbyag akas na doon niya. Awanan yaman na. Ag-enjoy ka lang. No kaya't mo ti uminom iti harap, anda stuck ko dita. Anda mo't lang makan iti ref. Ay na, magustak launay ti sofa, Teddy. Awan nga min ti sofa iti balay, tapuro kawayan mo ti tugawan mi. Manipulita, naluknengen ti pagtugawam.
Saanan anatangken akawayan. Mabalin ka di nga ibatik pa lang ti anak ko kada kayo, nanang. Papanam, ala nanak ko. Kasi iti sigod Agi sursurak manon iti natang iti sentro. Naimbag lang adda maigatang iti masapsapol ti anak ko. Nag-text ti asawam no sa dino ti ayan na ita. Di na matreplyan lagi ti text ko, nanang. Uri ti awag ko, di na sungbatan. Impadas ko tinagsaludsud ka dagiti gagayam na akalugaran tayo. Di damot amo no sa dino ti ayan na ita. Ay, napananangarudan nga eh. Madama siguro ti panangilakad na iti papeles na nga agabroad, nanang. At ang amin tayo ibagbagaan na agayim na amang tulong ken ko na. Iso siguro ata yan na ita. Mala, siya akong di makaamu iti apo ko. Tapno makatrabaho ka, anak ko. Agyamanak, nanang. Dagasag to inton malam. Makatawanan tinapalabas si pudpimanaw ni Joyce. Nga maging ita, awan damag tayo may papankan kwa na. Diya akong makontak ti number na, nanang. Diyak pa'y katamo no naka-abroadin wanaan niya. Naka-abroad siguro na. Ngam apay nga'y adi matagpariknan. Di na nga takailiw ti anak na. Nanang, Amangan no adamot tin na am-amu na ijay abroad. diya ka mo, nanang. Kat kumusta gayam ti planom akarinderya. Matuloy ka de. Muna, nanang. Urayak lang nga pumanaw da manong dino. Tasak ti sumublat iti pistoda. Pangrogrogyak man. Tapno saan ako na mabampan no gamagmag na. Makadwak pa iti anak ko. Na, anyat napasama ka anak ko. Kunaklakit dino adda kay di karinderya. Nasapakan samot anang rikaw. Nanang, awanan. Insukat na kami ni Joyce iti sa balay. Ano ya? Dakaro ba nakakita ken ko na iti may sa amol, nanang. Ano sa balay ka holding hands na. Anya? No kasta, saan anag-abroad? Saan, nanang? Lalaki ti makagapo no apay-api manaw. Ay sus, day takit din. Apay aramid ni Joyce ti kastoy ka na kami. Agbalin ka natibker para iti anak mo. Laglagi pom asikalaang tinamnamaan ti anak mo, anak ko. Aklunum latan ti amin. Tawanan ti maaramidan tayo. Agdigos kang tayo suot mo na ti akawas, Joyce. Ni, an-anwag day ta, Teddy? Basta aramidem ti ibagpagak. Makatawan na pinakpakan ka. Panawanan, tapno agbayad ka. Anya? Awanan ti ado asao. Agawa am tiyag kunay, tada papananta. Sigurado nga adumanen ti customer ita. Pangaasim, di mo aramidan ti kastoy kanyak, Teddy. Masyan ka kumakanyak. Di kag balin anaarte. Sana mabalin ngag sadot-sadot ka. Dito'y kan ngag naed. Dito yan, ti balay mo. Saan? Diyak kayat dito eh. Ag sing-singpet ka. Tano saan makaraman ka kanyak. Anya ti aramidak iti da ito'y alugan. Ag hindi di ammo ka pailang. Amok akay kayat mo matlang. Hala, sumrakan. Tay kan dadokteri daw. Di mo panggapan taglibas. Tatalaga ang makaraman ka kanyak. Masyan ka kumakanyak, Teddy. Ipatam ti imak. Urayan nyo asumangpet lagi ti customer yo. Lalaingan nyo. No kayat nyo pa'y tagyag. Si katinobya ni Teddy, di ba? Juan, siyak nga rod. Ay sus, impyerno di ato nga lugar. Kinaagpaiso nakat ex-nakmat lang na diya nga Teddy. Talaga nga aramid na timang al-alilaw. Innam nga bulan lang ti relasyon mi idi. Idi kwan na umakanyak. Insarak na kit din iti illegal nga negosyo na. May saakmat lang nga naalilaw na. Kasla na singpat ngam nangisit ti kaunggan da diya nga tao. Awan ka di ti pamuspusan. Tapno makalibas tayo iti da ito alugan.
May sa lang tamo nga pamuspusan. Anya da ita. No nasayat nga tao ti agbalin nga customer mo. Mayat. Ngam, man umatikas jay. Kaadwan kanya dakat demonyo. Diyak kaya ti agbayag dito eh. Adda pamilyak amang uray kanya. Ay, uray siyak mata. Nasurok nga duwa nga tawan ko ito yan. Baka ipagarop ti pamilyak nga nataya kun. Narigat nga kalabanan ni Tidi. Diyak amo no makarwarta pa ito nga si Bibiyag nuhaanan. Adenyeg ko nga bastoyo. Awanan ko itiba. Anay ko, di nakpilitan namang kabilkan ka, Joyce. Adan tumitlaal daw mo, Teddy. Siguradwak apagbaludan ti pagturungan. Una, no makalipas ka. Ngam no sakti si ka, di mo namnamaan na mapasamak pa na ita. Aklunin mo na tayo titigasat mo. Tiagserbi ka nagiti boss mo. Kaya't kunti pumanaw iti dayto a lugar, ani. Adda pamilyak amang namnama iti panagsubli. Inaramid kumatla ang amin nga pamuspusan idi. Nga maging gatadta kat adaklad tamat itoy. Nagasat nga ron ni Kiara nga karumit ko idi. Ta nakatumpong iti nasayat nga customer. Nakalibas. Ngamda kami hana kami mat nga natulunganan. Ikarim kanya. No makatumpong ka iti nasingpet a customer. Kat makalibas kay ti dayto a lugar. Sublan na kami. Tulungan na kami. Wen, promise data. Addan to aldaw dayja at Teddy. Jak pulos impagarop. Ang makaipatakder ka iti kastoy kadakkel abalay, anak ko. Wan nga ron na. Ket agyaman ang iti tulong yo. Ti panangaw awir yo iti anak ko, bayat ti panagtrabaho. Deserve mo da ito'y anak ko. Saan kayon amarigatan nga agama? Tadan negosyom apagtagilakwan kan pakanan. Pagbiyagan tayo kung hayo ananan. Ay, talaga asaanan ang nagparparik na ni Joyce kada tayo. Linipat na kayon ang aming pinsan. Wan nga ron na. Sana bali. Anya nga ron. Talaga akasta. Agawa agtag taray. Agyaman na adda anak iti gundaway ang nakalibas iti dayja a lugar. Ay, nakapsot ako na. Mabisinak pa yan. Ikarigataklat na di makadayo. Balasang ko. Oh, yagring ka. May initan ka dito nagturugam dito igit ti kalsada. Tulungan da kumanan. Apay, balasang ko. Nas ka na makapag-report ang kadagiti polis. Jakpay kaya timatay nana. Tulungan da kuma. Apay, aya. Anyat napasamakan ka. Adda intarayak a tao nana. Lino ko nak. Inla ko nakitang tuduma lalaki. Imbugaw na. Anya! Ay, sumurot ka nga ron kanya. Kuyugan ka, iti kasit gan a police station. Ay, agya manaklaw na iti tulong mo, Joyce. Nuhangaga po kanyam. Baka aging gatadtak at ada kami palang ijay. Awan anyaman na ani. Pagbaludan ti bagsak dayja at Teddy. Siguradoon tayo nga haanan nga makarwar. Agraman na gijay alipuris na. Adda akon alan. Nagdakkel ti nagbaliwan ti balay tayo Apay nga itakala nga nagpakita. Sa dino tinapnapan na mitilas o di ano atawan. At idug asalaysayan alan. Katsapay lang kumata mapakawan na. Pagbababaw ti panang panaw ko kada kayo iti anak ta. Apay di mo batan ti saludsud ko. No saan na pud no anagabrod ka? Sa dino nga tinapanam. Simuro tak iti tao ngayon pagarup ko ang makaitad iti nasaya at amasakbayan kanya. No kasta, pudno ti chismis di ti lugar tayo, nga adda lalaki anak itarayam. Wan, diya ko nilibak dito.
Makatawan lang nga nagdan na kami. Kalpasan ti makatawan. Insarak na iti illegal na negosyo na. Naimbagatan nakalibas ang madlaan. Aninya. Pangasim ko matay ka na kiti may sampay ang gundaway, Alan. Sulnitag tinagkurang. Pasensya kan, Joyce. Ngam uray mapakawan ka. Awanan planok ang makisinobyan paikan ka. Sapay ko tamaawatan nak. Awan maaramidak no kasta ti desisyon mo. Ngamawan sa bali apa pa na. Numabalin. Makipagnaedak dito'y balayo. Tapno makikita lat na ti anak ko. Oray ang bali nakakatulong yun o iso. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga awatan di ti balay. No kaya't mo ti agpaay kas katulong. Ag stay out ka. Sige. Oray agabang akon. Basta maasikaso kayo iti anak ta. Ngam pangasim, ta di mo biglaan ti anak ta. Di mo namnaman, amaya sidag na adagos tirik na anakin ka. Tanabayag ba't nga rod, adi ka nagpakpakita kin ko na. Wan Alan, ano sang ti mangay ayo iti anak ta. Daytoy ka dila ang ti malabaan. Ne, nagsapa ka mat kay medyo balay, Joyce. Wan, tapno ado ti malpas ko ang trabaho. Okay. Adda merienda iti kusina no mabisin ka. Ti anak tangay. Ayan na ka di. Ada iti salas. Good morning, honey. Oh, adda ka mat gaya man, honey. Kunak man no alas 12 ka pa'y nga umay. Naipospon ti meeting mi, honey. Iso ngay maya kon. Tapno mapagsaritaan tanti may papan iti kasarta. Nasayat mat nga rod no kasta. Un gayam, iso ni Joyce, honey. Ti ina ti anak ko. Kat nagpresenta nga agkatulong diti balay. Inawat ko, takaasiman. Ah, kumusta ka, Joyce? Nasaya at latamat, ma'am. Wala, mapantan iti kusina, honey. Itimplahan kay ti Diyos mo. At damat gaya man nobya ni Alan, nanang. Wan, agdwa atawundan ka ni Katrina. Kinapudno na, plano da pa yun tagkalaysa. Isumat lagayam asaanan ang nakisinublan kanya. Tadagayaman kasukat ko. Kinapudno na, mano atawan nga inururay na ka ti anak ko. Natagtakan siguro na, iso ang nagsapul matan iti sabali. Awan ti daddo maapabasolak. No di ti bagik matlaang nanang. No sa anak ko maapimanaw idi. Sa anak ko mamasaksaktan ita. Di ka mapukawan itinamnama. Maamam mong tumot ti lalaki aparakan ka. Kano dumteng manday ta ka nito. Sapay kuma tamakontentukan iti may sa alalaki. Balasang ko. Naibagam ka di itinopiam ti may papankan Joy sa anak ko. Wala nang. Amumatan ni Katrina ti amin. Imbagak ti amin kan kuha na. Awanin limad ko. Kat, umanugot nga rod nga agpaay ababao ninyo ti ex mo. Wala nang. Nasaya at tao ni Katrina. Amok ang maawatan na ti sitwasyon mi ita. Nasaya at mat nga rod no kasta. Kunaklakit din no saanan ang matuloy ti kalay sayo. Sana mapasamak dahi ta, nanang. Agin inayat kami ka ni Katrina. Agik katakon kas katulong yo, Alan. Ha? Sigurado ka? Iso ang nagboluntaryo ak ngagbalin ababaw ninyo. Tamang namnama ak ang maurnos pa'y ti amin iti nagpaitan ta. Ngam panagkunakat saanan ang mapasamak dayta. Ha? Amok ano ipilit ko ti bagik ditoy. Kat adada masaktanak. Agaplayak laangan iti sabali. Sika, ano niya ti desisyon mo? Adalaang kumakidawakan ka. Anya na ita? Di na kumaparitan amang sarungkar iti anak ta. No kaya't maamakita ti anak ta. Nawaya ka lata, Joyce. Saan ka aparitan?
Agya manak iti kinaimbag mo kanya. Nga uray na dagsan tinagbasulak, Alan. Napalabasan da jay. Nakamove on ak matan. Idawdawat ko. Asapel ako mata dumteng tumat ti lalaki aparakin ka. Biyag. Ti tao. Dahito ka di ti balayo, Mateo. Nagdakkel. Nagbayag kamat nga minan nga awisan nga umay dito eh. Ngam kanayon mat nga one time mo. Ne, ang dami nga mo sa ngailim, ading ko. Aywan mano, iso ni Abi. Gayom ko. Abi, iso ni manong ko Jerry. Hi. Adagayam kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka matgayam ading ha. Ay, sige ha, panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige manong. Diyak ngamin impagarop. Adagayam kabsat mo agwapo. Ay, true. Ngam sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Kadapay namnama. Anya? Aday ta ka man na Abi, friend. Tunggalak kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsudan. Kinunakmat kin ka busy iti ayan ti nobya na tay jay. Pakpakumusta akla ang mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isardeng munday tang arapaap mo. Tamasakit ang kalaang. Ay wen, umadanin ti birthday. Umay kantoy di balay ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ting sambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray ka dakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Cherry? Kat siyempre mabalin ayang awan di kapsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy, di ka pa ilang gragragsak. Takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rod nubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimuardan, intulod ni manong ko tinobya na tada trabaho niya. Adun tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama ka no, di mo ka ba ilang tagawid? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala. Ngam di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagi. Man, di mo pagawin na nabi. Ditoin balay amaturo. Madlaw ang nabartagan. Huwag nga rot manong. Kastamat lang ko matibangakin ko na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkidkad, friend. Narigatin. Natapay mapasamakin ka di tatanan. Kan may sa, ni manong kun amis mo tinangibaga at ito'y ka na maturong. Oh, thank you, Jerry. Concern ka matgayam ka na. Ha? Ay na manong, di mo ko may kaskasot ibagbaga ito'y gayem ko. Naulawan. Ah, sige. Panawan kayo pa ya. Tapos ikaswag dagiti sa ngailik, Jerwar. Jerry. Jerry. Abi? Apay nga taka dito silat ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Saan ka di anapin kas? Ha? Please, Abi. Rumor ka dito silat ko. Di ka danag. Tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asino. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay.
Kan pasaray makitak ti panagbakwar maw. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Ah, kunak tupay kayt. Di mo't kunam ngawan boyfriend maw. Kasanwa nagsikog ka? Asino tama ti sikog maw? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan. Saan na bali ta kabailak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam amum kanyak ti ama ti sikog maw. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasarnang. Anya? Agad apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kuwana. Saan yun ang problema ang day ta nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mawawag. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo? Kasla akla nagbus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw unaan nga inawis ko. Mat, pasensya kan. Nga madi nga mindirek na kita. Kaslag kakapsutak. Jak ka ba alam ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Apa yun nga eh. Mapan ka nga ro dapat check up Wan, mapanak tong friend. Mano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging ta. Di mo pa ila ibagan no sino ta amati sikog mo abi. Talaga ka ti adi mo kayat nga ibagan no sino ti nakasikog ken ka. Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige. Di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kayat ama stress ka. Naimbag ko man no saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan nak, Mat. Aywan. At ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y mo't amo no babae no lalaki ti sikog ko. No kayat mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasal kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, sana pa'y siguro at tiyempo. Adan to siguro lata manong. Aganos kayong aguray. Awan na ding. Ne, adan sa akin dilakad mo Nakapalis ka man. Ay, wen manong. Mapan ko man sa rungkara ni Abi. Itad ko man do'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayin mo. Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pa'y laimbaga no asino tinakasigog ken kuana. Di na kahit nga ibaga, ilimlimad na. Ha? Mano ti tawan di anak nan? Agduan tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayam mo Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wani nga ron. Ala, panawan ka pa nga manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa agdiretso iti opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino nga ti ama ti anak na? Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan mi idi kini Abi. Ngamjakin bagbagay ta sawak dayta. Ay-ayatag ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti daydi arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi.
Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturugtan. Narabyan ka matasimmang patanak ko. Malahing ka mga nun, nakaturugan ta anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nun, tamangan numakariing ta anak mo. Kat sa pulan na kadagos. Di mo man masango ti mga nun. O nanang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak ko. Sige, nanang, sungbatak piit. Jerry, apay nga mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro taday baga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang asim. Adan asawam. Di na kuman awagan. Ang mga nupagimunan nakti asawam. Agsarak ta kuma. Kahit ka kasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-asim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung-batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaidna. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na imbag. Tamadlaw alikliklikan nak. Anya? Ne, apay kumangay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umunag ka, itaman pa'y api masyar ka. Kinalaan na ka. Agyaman nak. Ay na, tsakon impakpaka mo ti umay ko. Tapno masurpresa ka. Oh, ayan tayo anak mo nga eh. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kamin kahit ko saludsuden kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ta. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti ama ti ubing mo? Jak kahit kumapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alan, friend. Ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimlimad iti amin. Panawan siguron, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayo ta? At ang relasyon nyo iti kapsat ko, kasta ka di? Awan, ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod itin. Jakon nagparparik na iti kapsat mo. Jak kayat ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kayat amadadangil ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? Ano kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak matadin ko. Wen, at napasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kat, kasano nga rutitan, manong? Nupudno nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ha? Love,
Pudno ka di tinangag kung anda na si Kugam. Love, agpalawagak. Kunak manoy ayatan nak. Nga maapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan napasamak na jay. Inalilaw nak, Jerry! Janine, mabitang! Janine! Ala, surutim ta sa manong. Agpalawag ka kinkwana. Itatanay sa laysay kunti si bubuk kala napasamak. Sabay ko tamawatan. Kan mapakawanak. Sorry, no nagpasulisog aki ti day di babae, ti day di arabi. Ngam, saan na pulo sana ulit day di love. Patyan na kuma. Kat, anya nga rin ti planom iti anak mo. No, kailangan ka. Suportarak ti anak ko. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso asike. Palubusan ka amang suporta ken kuana. Ayayaten ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, ang giyamanak, Janine. Jaklaim pagaro pakasta tinapasama kanak ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti amana. Adalat ta karbungan na kan kuana. Ngam amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runa ket damag ko nga awan pa'y anak da iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana, Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyamanak. Tapinat gamdikid daw kung hagkita ta. Cherry, Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Anak ta. Kunak ko ma. pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumalatan apalimod ti amin. Akas itinaglabas adu atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanyak ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kini Janine. Kinapudno na, di na mabalintag sikog. Tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta, amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ti amin kankwana. Nasimpat na Janine. Maklon na ti may papan iti ubing. Kat kahit nakano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Tadyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod adda na pasamak itinagbaytan ta. Aklunak. Intanam ko dagos kin lipat dahi dyan na pasamak itinagbaytan ta. Kaputad dakik nga rodan nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada ta iti. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamaudyanan na. Nagsangot amat laangan, Abi. Sorry, Janine. No anyaman tinapasamak itinapalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasaysaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may paayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti ada diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam kada kami ti anak mo. Italaang manan ang makitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para itibiyang ko ti kaadat anak ti asawa kitirwar. Nga masapul ng aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan kan ka, Janine. Saan mo napanunutan day ta, Abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Greg. Ay, tay boyfriend mo feeling gwapo? Hi!
Naka-feel-feeling da dyan nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae ken bading ken kuana. Surun kon? Nakiwin na suwasan. Tanamuan na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapikit din adya akon maki-boyfriend. Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat a lalaki ngagdaton ken ka, apay kid din na di ka makinobyo. Ubing ka pa'y mat, ken napintas ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo, taadu kami ang mga ayat ken kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinapalabas ko. Awan na pintas sa mapasamak no guraan ka, kan apaan ka. Ingkanto man kiti alaan man ti anak mo, takailiw ko man ang makadwa. Ay, wen. Intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madamang amin ti panang ipagnanay ti papeles. Para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na. Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga ron ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot mo tan ni nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Ta saan mi abay-bayan, abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yunak to ti umawag iti anak ko. Biyag, di tao. Ano samtoy balay mi, Daniel? Simple lang. Simple lang, mayat lataman. Tinapatay kat adda pag na anak, tapno saan akong nga gastos iti abang. Sa bagay, gusto ka. Oh, mabisin ka ka din. Itay pa lang, Marisa. Mabit lang nga rod ta mga laak iti kanam. Agyaman na, ta pinagnaidnak dito balay mo, Marisa. Si kakit di mat. Nagsaritaan tanti may papan iti day ta abanag. Okay lang ang kanya. Maawatak no awan apulos urnong mo. Kas na ko nam kanya, kat adda kapsat mo asinuportaram iti. Muli nga ron. Isa jak nakaurnong ta napan amin iti kabsat ko ti sweldo. Wen, maawatak day ta, Daniel. Iso adi ka madanagan. Mabalin ka di adi tuyak pala ang balayo, Lola. Nay, apay. Awan ka di pa'y ninanang mo, Jane Apaw. Saan pa'y asim mangput ni Nanang? Ang mga no nag-overtime manen iti pwesto na. Wano saan, ang mga no atid dugmanen ti pila dagiti pasaheros. At lalaki, ije balay mi, Lola. Ha? Nay, asino nga'y day di alalaki, Apaw? Nobyo ni Nanang. Anya, inyawid ni nanang mo tinobyo na di tabalayaw, Apaw? Wen, Lola. Mabutengak mo't nga agawid nawan ni Nanang. Tadudwa kami lang ije balay. Ang mga nudakas taramidan na. Kabutbutang ngamin tirupa na. Ay, talaga gayam nga insang putnan, ijay balayo, tinobyo na. Ang damat gayam ti apo ko ta dito bakay. Rabiin, ang mga nusapulan ni Nanang na. Awan pa'y ni Marisa di tabalay dalakay. Tila ang nobyo na ti adda dita. Anya ang nobyo may tasasawam bakay. Ti kavid video call na, idinapanta ijay balay da. No kasta, pinagnaid na dayjay alalaki, iji balay da. Wan lakay. Ay una yan ni Marisa. Di nala pinanunutan nga dati balasitang nga anak na. Namumati anak ta.
Sobra mo ti kinaimbag na. Nobyo naman, wano karoba na, talaga anaparabor. Saan siguro a komportable ti apo ko ta, iso nga imay dito balay. Kasta mo ti kunana itay. Balasang ngaminan ni Jane lakay. Kasaritam to ti anak ta, inton umay dito balay, bakit? Ayan ni Jane, nanang. At day ti sala sa anak ko. Madama ti panag-review na, tada ka no quiz da inton bigat. Apay adi pa'y lagawid, katrabin. Inururay na ka anak ko, tanarabyan ka ngamin. At damot ni uncle na akadwa na ijay balay. Saan a komportable ni Jane itinobyom? Ngamin, italaang anagkita da. Sa maysa, balasangan ti anak mo. Anya nga ro ti aramidak ngay, nanang. No apay ngamin a pinagnaud mo day di alalaki di tabalayaw. Isupay ngamin ti gastusin na iti abang na, nanang. Kentap no matulungan nak ijay pwesto. Kasano, nulukwan na ka. Di isuntumanan ti pagsangitam no ka. Nagkarin ni Daniel, nanang. Saan nakalukwan? Ikalay sanak kano. Ay, agpanunot ka kumaan ay imbagan ako. Saan adakas ti agayat? Ngam am-amumpay kumaan na imbag ajay tao. Tapno saan ka amailawan manan. Di ka kumamaupay kadagiti ibagbagaken ka anak ko. Madanagan aklaeng para ken ka. Amok tinagdalanam idi pinanawan na kati ama ni Jane. Diyak kayat amaulit mananday jay. Wen, di kay madanagan, nanang. Napudno ni Daniel kanyak. Di naktulukwan day jay. Di mo mat kadwa ti anak mo. Di na kaya ti sumurot kanyak. Agnaud ka no iti ayan dalolo kun lola na. Iso nga itulod ko dagiti bado na itjay. Baya maano kasta ti kayat na. Sa bagay, natalgadnot ket diti kasasaad na itjay. Taamok asaan abaybay ang dagiti dadakkel ko. Ken may mayat mo't laeng no agnaid ijay. Tapno masolo ka. Anya? Naringkat ngamin no adda ti anak mo dito balay. Adda ka inagaw ko iti atensyon ken oras mo. Sika talaga. Ayun gayam, sumurot kanto ije palengke inton bigat ha. Tapno adda katulungak ngaglako. Una, awan mat kat ti aramida kinton bigat. Awan pa'y mat pagtrabahwak. Manungal daw asaan nga imimay ti anak talakay. Asidaglaeng ba't ti balay tayo iti balay da. Ang mga nobise iti trabaho na. Mumay ta narigat ti trabaho na iti pwesto na. Mapanmulangin kumustaan ti anak ta. Angin inton malam ta sigurado asaan pa'y anak kaawid tayo jay. Mumay akanayon ang marabyan nga agaw-awid. Wan, inton malam ama panak, tapno siguradong hadda ijay. Kumusta kan nga ay anak ko? Nasaya at mo't nanang. Kumusta ti pwesto mo ijay palengke? Kaasi ti apo, adulat tamot ti customer. Ken sa anak unay amarigatan, tadamot ni Daniel akatulunga. Nasaya at matngarod no tultulungan na katinobyom. Wen nanang, awan pagdanagan nyo, tanagagat at taon ni Daniel. Saan akas kadagiti daddong madita, apapakpakan lang kadagiti karelasyon da. Sapay la kumangarod taison timang kompleto iti biyag mo anak ko. Diyak kayat makitang agsangit kamanen gapo iti lalaki. Wen nanang, saanen ang mapasamak dayta? Tanapud no tinobyo kanya. Matitirik na ka. Panag ko na, jak ka ba alam trabaho ita, Marisa? Kasta ka di, anyat nasakit kan ka aya. Nasakit ti bakrang ko. Epekton samot na ito, iti diritso panagtrabaho kay di palengke. Adumot nga minti ipapaaramid mo kanyak. Ala, agbati ka lang dito'y balay. Siya kung ti makaamoy ti pwesto. Adda agas iti drawer. Agtumar ka. Ni Daniel ti lumabas lakay. Sa dino nga tati papanan na. Ray, napigsan samot.
Naku na ngamin ti anak taitay na salaw ko di tadalan. Masakit ni Daniel. Iso asa na makatulong, di palingkay. Kas di ayamot ti masakit. Kita man, nakasarsaran tamo ni. Agpampambarsamot na ita tao. Anya nga ta nusurotam lakay. Iti anya ko maagapaw. Tapno maamuan ta, no addar aramiden na akalukwan. No adda nga iti sabali akasinsin narak na dita. Narigat ti kasta ka panunutam bakit. Kasaritam tulangan jay anak ta, may papan iti dayta. Tapno ammo na ti aramiden ti nobyo na, no kasta nga awan di tabalay da. Narigat ti agsasao no awan ebidensya. Kat agpaliiw tayo pa'y Tapno makasigurado tayo no anya ti mapaspasamak. Kumusta kan, Chona? Nasaya at latamat. Agyaman tayo manugot kang agkita ta. When ata nawaya kita. Iti ka di sigo da boarding house mo ti pagnanaanam? When Daniel. Iti sigud lata. Umay kaano kayat mo? Iso na lang, adayo ti pagnanaada kita. Nasuro ka may nga oras ti biyahe. Kunam, adda kwarta ti single ma'am a sugar mamim. Dumawat kay ti pagpletem Sigurado nga ikan na ka. Sa bagay, dumawatak tumanan ken kwa na nung maibus ti inted na akwarta kanya. Tibilin ko kan ka Mabalin mo ti makirelasyon iti sa bali ngam para lang iti kwarta. Wen, di ka kadi madanagan. No kasta nga daited ni Marisa kanyak, ibingayan ka. Rumbang laang Wen gayam, masapol nga agawidak sakbay ti alas 4. Tama nga no maamuan ni single mom nga agul-ulbudak. Sapay agin sa sakitak lang itay agsapa. Tapno dinak pagtrabaho ni di palengke. O sige nga ron, agawaan ta ti mangan, Daniel. Adda ka din ni Jane, nanang. Adda practice da, ije pagadalan ita. Apay ka de. Umay ko itad ti allowance na, nanang. Siya kun ti pangtedam anak ko. Itad kuntukon kwa na inton madamdama. Agyamanak, nanang. Agawid akmat la adagos. Ay, agtugaw ka man pa'y Marisa, tada ibagakan ka anak ko. Idi pa'y napalabas a bulan, akayat ko nga ibagakan ka da itoy. Ngam di ka mataymingan. Anya day tananang. Sa dinaw, ti papapanan ni Daniel no kasta nga awan ka di tabalayo. Papapanan? Ni, saan mat arumrumar ni Daniel, nanang? Tamadikit nga rod tirik, nana. Iso adinak pa'y la matulungan iji palengke. Idi pa'y amakit kita mi arumrumwar no kasta nga awan ka. Inton kwan, agawid iti alas 3. Wano saan, alas 4 iti malam. Imposible mat day tananang. Ang mga nukaruprupa na laang tinakita yo. At dalaang di tabalay ni Daniel. Saan arumrumwar day jay? Iso nga rod ti makit kita mi kinitatang mo alumablabas. Ay nananang di man padpadaksan ni Daniel. Diyak mo't padpadaksan anak ko. Ibagbagak laang tiagpaiso. No diyo kayat ni Daniel para kanyak, saan laang? Basta diyo kumamot padaksan. Ay, maditirik na kita, Daniel. Mabalin ka di asikapay laang tiagla ko ije pwesto. Ay wala, mabalin mat. Agyaman naklaunay. Uray alas 8 amang lukat ka. Mabalin nga alas 9. Adda ka di pa'y aramidam? Ang dalang dagasek, sakbaya mapanak iti pwesto. O sige, tinapatagkat mang lukat ka. Adda nga min ti sukik amapan ag-pick up iti order inton madamdama. Bilangam imbag ti kwarta nga ibayad na, Wen, di ka madanagan. At iti susi ti pwesto. Agyaman nak, Daniel. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Rumbang lang agtinulong ta. Taagin inayat ta, Marisa. Lay, kung naklakid din o sikatin naglako ijay palengkay, anak ka. Saan tatnang? Madingamin tirik na. Isuan ni Daniel timbaon ko. Intalak mo tinigosyom, itinobyom? Tatang. Nasaya at matataon ni Daniel.
Nanay, kita ang anak ka. Narigat ti basta agtalak ita apanawain. Di kay madanagan, tatang. Siyak tumanan timang bantay itilakok inton bigat. Kat, papanan nyo nga'y, nakapulas kayo mat. Adalakan may kaninanang mo ita. Urayak dito yan, tanin nakabaybayag nga grub-rubwat. Anya ter aramidom diti boarding house ko, Daniel. Chona, nakaikad din akon. Panawa ko na dyan, Marisa. Ha? Kasanon no sa pulin na ka? No kayat mo, mapantay iti adayo a lugar. Iti lugar adi na masarakan. Umdas nga tati kwarta agastusan ta. Win, dakkelagatan to'y igam ko ita. Mapantay iti adayo a lugar. Tay awan na pulos ti makaamam mo kadata. Sige, makamu ka nga ron. Basta si katagastos ha. Wen, Chona, awan pagdanagam iti dayta. Siyak ti makamu iti amin. Nay, apaya kasta tilangam nga imayanak ko. Di matan agawid ni Daniel, nanang. Ay katawagam Saan ang maawagan ti number na? Anya, ay sapay iso tinangital kam iti pwestom ije palingke kunan ni tatang mo. Day tangarud kat, nanang. Madanagan akon. Ang mga nuintaray nan ti kwarta. Awan ka diti am-am amabalin mo nga awagan ije palingke. Dagiti padam nga da pwesto na ijay. Ha? Huwag ngagpaiso. Ni Mari Gracia. Ang mga no nakita na ni Daniel. Iso ti awagak, nanang. Anya timbaga ti gayem mo. Nasapa kanuan ang rikop ni Daniel, nanang. No kasta, amangan no intaray na matan ti kwartam. Kasano pa yan day tananang? Sapay dakil agatad tinig gaman na kwarta. Dayta ti bagbag amikin ni tatang mo anak ko. Nagtalek ka ngamin adagos ijay tao. Apay ngay akas jay. Kat nagsaya at matimpak pakitak kan kuana. Awan mat madi nga inararamit ko kan kuana, nanang. Oray kasano ti kinaimbag mo iti may sa tao. No dakes ti panggap na ka. Dakes at talaga, anak ko. Di ka mababalaw, tadi mo mat nagayatan ti kastan a pasamak. Saan abasol ti agayat? Isun alaeng, takam malimanen ti tao nga inayat kan pinagtalkam. Ket ita, intaray na pa'y ti kwartam. Awanan ba inday jay alalaki? Anyat ko na dyan anak tangay. Desidido met amang sapul iti dayjay a Daniel lakay. Dakkel agatad tintaray na. Naimbag ko na natibkar ti pakinagam ti anak ta. Dayta met laeng ti pagyamanak iti Diyos lakay. Palaban jay anak ta. Sa pala ko mata matunton iti kabiitan na panawad no sa dino man ti ayan na dyan lalakay. Sana mabalay na maitarayan na ti atraso na iti anak ta. No man pa'y ta maitarayan na tilintag. Di na maitarayan ti konsensya na lakay. Nagregregatan ti anak ta kwarta. Itaray na kitain. Anya ti planom tiyona? Ag-joyride tamanen? Kat, sika kakaiso na nga adda motor nga aramatan ta. Sa dino iti papananta. Sika ti makaamu, Daniel. Anya nga oras nga grubot na. O di inton madamdama. Maturog akpay. Napuyatan ak namin. Anya nga oras nga mina na nakaawid ta diti boarding house. O sige, maturog ka nga ron. Riingan kanto inton madamdama. Ay na, nakaparpartak launay ti panagmanehom. Di ka matanagan. Expert to'y nobyom nga agmotor, tiyona. Ay na, kaslata mo't tumayaban. Di ka kati matanagan. Kontroladok ti amin. Kitam, mga ano na masabat talugan. Apay, awan ayat ti panagtalik mo kanyak. Ay di mo na partakan. Madanagan akon. Apay ay, jak mo tan makontrol ti.
Sa dinutayan ko. Nasaya at mata nakariingkan. Marisa, Juan, siyak da ito'y. Nakitak tinagan mo iti post ti may sa a concerned citizen. Iso anamwak a dito yung ospital tinangitarayandakan ka. Pagyamanam ta saan anak karo ti donor mo? ni Chona. Daksang gasat tapim musay tinobyang. Imay ti pamilya na itay, kat sikat ti pabasulan da iti napasama. Siyaklat ako man tipim musay. Saan amabalin amatay ka? Gaputa adda trasum anaskan asangwam. Nakaamwam nga iti dayjay nga ospital tinangitarayan da iti ex mo, anak ko. Nakitak ti post ti may sa a concerned citizen na nang naaksidente da. Nagasat dayjay a Daniel tanabiyagpay. Saan anakaro ti donor a nasagrap na. Ngam tinobya na, dead on the spot ka no. Adniya, Masyanak kan kwa na. Ngam tunggal malagip ko ti naramid na kanya. Agbaliw tirik na. nakasaritam ka din dagiti pulis. Wana nang, maururay laangan ti panagimbag na. Tapno tuloy-tuloy maten ti kaso. Tapno awan matlaangan ti daduma ang mabiktima na. Nagadumot din ti ilaklakad mo, nanang. Wan, tanaskan nga agsungbat ti nakabasol kanya. Pasensya ka na ko. Bumawi akdo kan kawan. Maawatan nakmat siguro. Uwin, nanang. Maawatan ka. Kat asino ngayon tagbanbantay iti pwesto iti palengke. Ada ni Antim Betty. Numaminsan, siyakmat laang. Nagadun at talaga ti taktak mo. Wan nga rodan ako. Ngamsa na bale. Malpas tumat laang daytoy. Amo ka na dagsan ti nagpasulakin ka. Sa pala ko mata mapakawan na. Pasensya kanda niya. Ngam ituloy ko ti agdemanda. Inuta kabayadan ti kwartang entaray ko, Marisa. Basta ikan na kiti pawayway. Ta sa anak pa'y mata naka-move on iti napasama kanyak. Siyak ti papabasuran ti pamilya ni Chona iti napasama ken ko ana. Noan nyaman ti marikrik nam ita. Kastamat lang ang tinariknak idilino ko na. Stress kan parikot lang ang tiimpaay mo iti biyag ko Daniel. Saan kalatta ko man anam mo. Talaga ka diyan din akon mapakawan. Uray mapakawan ka. Kaya't kung agdalan iti legal a proseso ti amin. Nasaya at timpakitakan ka. Tinulungan ka kadagiti panawan nga awan ti papanan. Ngam anya ti inaramid mo. Inabusom ti kinaimbag ko kan ka. Sorry, Marisa. Pagbababawiyak ti panakaamamukan ka, Daniel. Sorry mananak ko. Nagdarasudusak ang nagdesisyon. Ngam pagnakmakon day diyan napasamak. Manipod ita. Diyakon basta agtalak iti ure asino ang lalaki dita. Nanang, Di ka madanagan. Tadyakon makinobyo. Ipamaysak laangan ti atensyon ko kan ka anak ko. saan kayo aparitan ang makinobyo, nanang? Tamaawatan kayo. Basta pilyan nyo kumaan na imbag ti pakiinayatan nyo. Saan na anak ko? Ikarik adyakon makirelasyon. Ipamaysak ti pamatig ko kan ka. Agtrabaho ak anaimbag, tapno adda pang paadal ko kan ka, anak ko. Biyag ti tao. Itatadda kayo aminin ditoy. Denggan nyo na imbag ti baga. Saan mas siguro ang mailimad ka na kayo? At akal ti pukaw ko iti krapping. Agulimag kayo! Naskan namang kisayak iti tao. Boss, kasano nga ti pamilya mo? Awan mo't sa balya pagsapulan may boss. Pagsapulan mo yan? Awanan ti maramidan nyo. Taday ta ti desisyon ko. Ket awan bibiyang ko. No sardino man ti pangalaan nyo iti pakan nyo iti pamilya nyo. Talagang awan konsensya na day tado. Ano, nawan konsensya na. Ang sitak san.
Yaya, nagkapuan nyo. Apay akas na tila ngayon si Mangpet. Nasabat ko ni Belen. Kat nakuna na nagkisay manan ni papam iti tao na. Kat may sadya asawa ni Belen kadagiti na ikat. Ha? Apay kano, Yaya? Ay, jakman amo balasang ko. Ngam amo matan ti amam. No anya ti imbaga na, isulatan ti masurot. Awan bibiyang na nga uray adu ti maapektaran at trabahador na. Ay, Yaya, masyanak mo't kadagiti trabahador ni Papa. Ngam awan mo't maaramidak. Ngam, padasat to akasarita ni Papa no makaawid. Ay saanon balasang ko. Amangan no si kamot ti pagpupudutan na. Ngam saan arumbang tararamidan na, Yaya. Di ka agdanag. Siyak ti makaamukan ni Papa. Apay ngayon nagkisay kayo manan iti trabahador. Katamo yung mat nga isula ang tinamnamaan ti pamilyada apagalaan iti kananda, Papa. Asino tinangiddanon ken kay ti dayta amaya? Saan yun nga amuan, Papa? Maasi kayo kumamat kadagiti trabahador. Di nakpakibiyangan. Awan karbangam amang diktar kanyak ta anak ka lang. Ngam, Papa. Ala, pumanaw kan dito sang wanak. Dolor! Dolor! Apay ka di, sir. Manipod ita. Di mon palubusan ni amaya ang makarwar dito balay. Diyak kayat ang makipinpinulapol kadagiti mamirmiraot at trabahador. Sir, addan nakem ni Amaya. Balasangen. Saanen nga ubing Kung kontraan na ka din, Dolor, para matlang iti pagsayatan na ti pampanunutak. Katawan karbangam amang sopya ti tanyaman apagayatak. Nawatam! Sir, Ala, pumanaw ka iti sang wanak. Kat laglagi pam timbiling ko kang ka, no di mo kayat ti mataksan. nagadumot to'y impaluto mo, Amaya, balasang ko. Kat man tayo laeng mat amangan. Kaya't kung amin nga ituludan dagiti gagayim ko iti away, Yaya. Pambarak maten amang kita no kasanumat ti kasasaad dan. Ay nabalasang ko. Amangan numaamuan ni papamday tapanggap mo. Katanya pa'y ti aramiden na. Sapay kaibilbilin na launay kanyak. Nga agtalinaed kalaeng ditoy. Di ka madanagan, Yaya. Siyak ti makaamu. Ay nabalasang ko. Siyak ti madanagan iti kasta panggap mo. Amumeten no kasano ti kinauyong ti amam. Saan tamot nga agbayag ija, Yaya? Kumusta aglaang matida? Mapantan, kuyuganak. Gundawayan tati kaawan ni Papa. Ay sus, daytoyon ti bagbagaken ka, Amaya. Di tamot na puutan ng ti oras. Nagragsak mo't nga minakasarsarita dagiti taga-away, Yaya. Manmanuda kamot kami na makita, Ma'am Amaya. Adayta ka manan, Brian. Kunak, awagan naklatan itinagan ko. Kasla kababayin mo't ngamin, Ma'am. Taanak na kayo ni Don Facundo. Kasla diti agagayam no kasta ti awag mo kanyak, Brian. Agyaman ak iti panangitulod mo kada kami, Barok, ah? Awan na nyaman na, Nana. Sige nga ron, Amaya. Agpatingga akla dito yan. Katagyaman akmanen. Tanadan kayo ti oras ngayon may nang bisita kada kami. Agyaman nakmatkan ka, Brian. Madanag anak mo ten balasang ko. Amangan no nakasangputin ni papam. Kat naamuan na arimwarta. Siyaktun ti makaamwa mang ipalawag ka ni Papa, Yaya. Di kay madanagan. Anya timbilin ko ken kadulor. Don Facundo. Papa, Yan tangay tinubngar mo tibilin ko. Agimpake kan, Dolor. Kat pumanaw kan, itamat lang. Papa, di yu ko mapapanawan ni Yaya Dolor. Agulimag ka! Siyak lang ti masurot iti dahi ti pagtangan. Pumanaw kan, Dolor. Sir, Naulpit kayo unay, Papa. Ha! Kasta ti maganap tinatangkan ti ulo na. Hala! Agawa am ti pumanaw, Dolor!
Yaya, di nagpanawan. Amaya balasang ko. Awan maramidak no kasta ti pangaddag ni papam. Agsingsingpat kawan. Basol ko nga min, Yaya. Nadyak ko man nagpilit na pa ni Jay Away. Saan kumakas ti mapasama kita? Ala, di mon pabasulan ti bagim balasang ko. Tadamot basol ko. Agpakada ang arudan, wan. Nadagsan ti baro kung kuwang panaw kan ka. Ngampatyak nga adan tulatal daw nga agsabat manan ti dalan ta. Amaya balasang ko. Yaya. Amaya, kasta ka kadilatan. Manungal dawan manipo di ti pimanaw ni Dolor. At dakalatan di ti unag ti silid mo. Bye-bye ang daklatan, Papa. Total, kastoy mo ti kayat yo saan ka di. Rumwar kan di ti silid mo. Jack kayat, Papa. Di mon urayan na makapungtutak. Rumwar kan tanakasaganan ti makan. Saan na ka mabisin, Papa? Kasano nga ibagam adi ka mabisin? Kat manipod itay bigat, di ka pa'y pulos nakita arimwar. Pangasiyo. Bye-bye andak kumalatan, Papa. Talaga ka din na di nagdengdenggan? Papa. Kita man talangam. Uray la imreason ti bagim. Umuna ako ni Jababa, tas sumarunukan. Jak kayat apagurayan nakmanan. Don Facundo, ado ti kasapulan dagiti trabador para iti mulay di probinsya. Sige, ibagam, nanya dagiti masabol yo. Tay pasikaso kadagos. Kat mabalin mo ti pumanaw. Ah, dahil titilistahan dagiti kasapulan Don Facundo. Yag mo. Sige, mabalin mo ti pumanaw. Don Facundo, adda ka din na amaya? Kahit kula kumakumustahin? Apay kumakumustahin tayo anak ko. Kat awan mo't ti sakit na. Anya ti karbangam, ha? Nabayag namin asa na si Marong Karidya away, sir. Kat kasgayim na. Kahit ko kumaamaamuan ti kasasad na, sir. Adda ka di pa naggustom iti anak ko, si kaalalaki. Ni, awan, sir. Nasingid kami lang agayam. Siguraduam lang, ha? Tano adda jak magustuhan amamuak, ha? Di mon gandatan tagpakita pa'y kanya. Ni Brian ka di kinasarita yu itay, Papa. Wan, adalay may na imbaga. Ngam pinapalaw ko matladagos, tanagang dod. Agat lingat. Nasakit ti ulo ka makasayop iti payon na ya mamirmiraw. Apay aditak inayaban. Tapno nakasaritak kumamot ni Brian. Di mat ko na adi ka makisinsininged katagi jay mamirmiraot. Nasaya at agayim da Brian, Papa. Anya launay ti panggurguraan nyo kadakwada aya. Awan mo't basol da kada kayo. Di mon damagan, non niya ti makagapo. Basta daiwam da kita trabador. No di mo kaya ta makapungtutakan ka. Nasaya at datat tao kunakmat. Naimbag ti pa nagpuspuso da. Isakit mo ka di da kita mamirmiraot. Naskan laang, Papa. Ngamin, iso dati makagapo no ape adakkel ti mapaspastra kanyo iti negosyo yu. Iso asaan kumakas ta ti trato yu kadakwada. Mabaybayadan mo't amin agaraw da. Masyanak kadakwada, Papa. Tagibasitan nyo launay ti kinatao da. Jakon kabailan tagtalinaad pa di ti mansyon. Kasla aklabalod iti pampamayan ni Papa. Limitado ti kargaraw ko dito eh. Kanjak magustuhan ter aramidan na kadagiti trabahador na. Uraya ka pumanaw ni Papa. Sakon tugon dawayan ti rumwar. Diyos ko, tarabayan na kumay ti dayto ya panggap ko. Si kanti makaamukan mang salaknib kanyak. Nagadumanin tinagaang abulbulong dito'y paraangan.
Inaldaw meten nga addadag iti agtinag. Yaya, Dolor! Sino ti... Ha? Amaya? Yaya! Amaya, balasan ko. Apay nga da ka dito, eh. Amo ka din ni Papam tiyo umay mo dito, eh. Saan, Yaya? Naglibasak. Anya, ay sus, madaksan ka iti amam ga po iti inaramid mo. Apay apimanaw ka. Jakon kaya tagnad iti mansyon, Yaya. Saan na ka naragsak ijay? Nagmayat gayam tagnad iti probinsya, Yaya. Naulimag kan presko ti pulo iti angin. Ngam, apay nga awan iti anak mo. Sa dino ti ayanda. Ay, adda amin ijay syudad, balasang ko. Di da kayat ti agtali na dito'y probinsya. Gapu iti kinarigat ti panagbiag. No kasta? Agmay-maysa kayo dito eh. Wen, balasang ko. Nairwa makmutan. Saan na bale? Tamanipo dita. Saan kan nga agmay-maysa, Yaya? Tadituyak mo nga agnaed. No, kaya't yu ang agnaedak ditoy. Ay, wen abalasang ko. Welcome ka dito'y. Maano samlakit diti kinarigat ti biag dito'y. Kay kayat kon ta agrigat, Yaya. Ngam ta aglaplapo sana nak nga agpaiso. Ngam kaslaak mo't balod iti bukod ko abalay. Ti pagam kaklaeng ni Papam. Amangan numatuntun na ka dito'y. Di ka agdanag, Yaya. Di nak tumasurutan ditoy. Aging ka dita. Aon pa'y damagyo no ayan ni Amaya. Pasensya ka yan dun, Facundo. Ngumaon pa ya talaga. Oh, talaga subsubukan na kaya babae. Yung para makita. Ha, agsublin tumot lang dayjay numarik na ng tirigat na. Nang runa ita, ta impahold ko amin ang bank account na. Dun, Facundo. Sige, agsubli ka na jaway. Ipayab kan tumanan no da ka sa pulaken ka. Wen, dun, Facundo. Aglinong kapay balasang ko, tanay, nangaton ti darang ti init. Kuna mo ngamin nagbatikan, tanawat-iwat ti pagnaunta. Nagmayat tupay dito, Yaya. Nagmayat tiriknak. Kaslaak nakabulos nga niya. Ay, kumusta nga tan ipapam? Sigurado nga agdanda na ganday jay. Ay na, jak pala kaya tapanunutan ti maipapan ka ni Papa, Yaya. Adan tumutla ang aldaw nga agpakita akin kwa na ngam saan pa nga ita. Aywan, awan ka di plano dagiti anak yu as sumarungkar dito, Yaya? Sigun kadakwada, di dan agsubli dito'y, aging gaasaan adumuras ti panagbiagda. Anya? Ay, no kaya't yu, Yaya. Ag-business tayo. Ure basit la business. Tadapay mo't na batbati akwartak. Isun ati pagpuunan tayo. Ay nakababain mo't abalasang ko. Kan maysa, awan ambok iti kakasta. Tawan padas ko iti business. Siyak ti makaamu, Yaya. Ha? Ay, alakot. Makaamu ka nga rod, balasang ko. Dun, Facundo. Dakkelan ti imrisan ti bagiyo. Mangan kayo kuma. Kan tumarin nyo dagito agas ng reseta ti doktor yo. Awan kalas ko mangan. Makatawan ng tinapalabas, manipod pimanaw ti anak ko. Ngamawan sa talagang ti plano na gagawin. Di kagdanag dun, Facundo. Aramidak ti amin nakabaylak. Tapno masarakak ni Amaya. Agyamanak. Tadi kayo amang tultulong kaniyak, Brian. No pa'y naglablabas sa kada kayo, iti. Aging gadi agsubli ni Amaya, iti sidong yo, sir. Di da kayo tubaybayan. Yaya, Dolor. Manon a Domingo ta uyak yu. Namdimot laging bagan.
Nasaysaya at siguro no ija ospital ti papanan tayo. Tapno mataming da kayo ana imbagi jay. Ay, awan kwarta ang maaramat. Balasang ko. Diyo pa kadanagan ti magastos. Taure kaskasano. At dalatama ti duldulin ko akwartak. Isun ati busbusan tayo yaya. Di mon gargarawan ti kwartam. Tamarik na ngagkapsutak matan balasang ko. Umdas tumot dayta na busbusam. No anya man ti mapasama kanya. Di kay kumamatag sa iti kasta yaya. Kindawakan ka. Ano bilang tada mapasama kanya. Agsubli ka iti puder ti amam. Kas may sana ganak. Narigat para kada kami. Nga awan iti den nami dagiti anak mi. Iti mabayag apanawan. Yaya Dolor. Iso nga rod anas ka nga agpaimbag ka tapagawidan tandag iti anak mo. Sa paikuma. Tamauray ko pa'y ida. Amaya. Nanang, adda kamin. Apay akas tamad din tila ngayo. Nagkutong kayon. Di min pagarom. Nga tagay mo na tagsinasakit yun, nanang. Marikatan nga agsaon ni nanang yung. Tas sigun iti doktor, nabaybayan na ti sakit na. Sino ka? Ay, siyak ti kadkadwa ni nanang yung iji balay na. Anya? Trixie. Eric. Anak ko. Agyaman tasimangpet kayon. Kailiw kayon. Naragsak akon. Amang ipulang itibulod ko, abiyang. Saan? Di da kumamat panawan, nana. Saan pa? Amaya. Taybilin o kan ka. Jakon kabalan. Di na kami ko mapanawan. Nana! Ito tawanin ni nanang. Awan mo't siguro ti makagapo. Tapno agnagad ka pa'y dito'y amaya. Mabalin mo ti pumanaw. Di mo pa kadanagan ti basit ang negosyo ang napanawan ni nanang. Tada kami ti makam mo. Tasaan kami nga agsubli dya syudan. Kan agyaman kami. Tauray kaskasano. Adda ka anang kadkadwa kininanang idi si bibiyang pay. Agyaman nakmat kada kayo. Kadsapay la ko ma. Tama pa duraso ti negosyo na panawan ni nanang yu. Awatan nyo da ito eh. Naimbagla pang nayon nyo iti pangrugyan nyo. Ne, apidit ang kwarta. Itad ko kada kayo. Tulong ko dayta. Kadsapay la ko ma. Tagkikita tayong tupay. Amaya, agyaman nagtandakan. Brian! Apay nga da ka diti mansyon. Apay asikatin ang ilo ka titi gate. Sumrag ka kumapay. Ay na, sigurado maragsakan ni papam numakita na ka. Brian, ang mga nukaguran nakpay ni Papa, gapoy tinaramid ko. Kaya't ko la kumakumustaan. Umay ka, Amaya. Adda ni papam iti silid na. Apay akas la nagdakkel ti nagbaliwan ti mansyon. Nagadumutin ti tattao ang makitak dito aglawlaw. Idin to tao na pulos makastrek dito idi. Wen, ado talagang tinagbaliw dito eh. Umay ka. Tapno maamuam ti kahit ko asawan. Papa, Amaya, sika ka din kagpaisuday ta. nagkutong kayo matan. Apay abinaybayan nyo ti bagiyo. Gapuday to'y tinalaos o panang pampanunot ko ka. Papa, Nakaamiris akon, iya. Itarta nagsublikan.
Sulnitak ti amin na nagkurangakeng ka. Pakawalan na kamaya, anak ko. Jak ni namnama akas ti masang putak ita, papa. Pakawanandak kumamat iti inaramid ko. Ado, tinamiris ko, kabayatan, tikawan mo. Kat ingkarek iti bakit, gagpalbaliwakon. Agyaman ak unay, kanag iti trabador tayong iha. Tadinak pulos binaybayan. Kat marignak, ti panangipatag na kanyak. No pa'y nagdakasak kanakwana, iti kalabas. Kat ni Brian, iso tidakkel akatulungak. Papa, Ti amok, nasaya at tinaramid ko. Ti panagibalas ko, gapo iti napasarak iti kalabas. ha? Ti panangululpit na kanyak iti mamirmira o takpailaeng. Inulpitan na nagitibak ng amok. Iso nga di bimak nangak. Inaramid kumat, ti kasi tinaramid na kanyak. Nga masan gayam arumbang tikas niya. Agyamanak na nakamiris kayon, papa. Kat agpaimbag kayo nga rudan, tada akon. Saan kayo napanawan? Nagyaman ako, iha. Kat itatadakan, sigurado apumigsak manen. Agpaisaganak iti ado at raon. Tagsasango tayo, kadag iti trabahador amangan. Rambakan tayo, ti pa nagsublimon dito'y mansyon. Anak ko. Pinaragsak na kiti kastaunay, amaya. Kunak no saan na kamay karingan ka, tanakurapayak ket nga ron. Sana day tati pagibasara kiti panagayat ko, Brian. Nasingpot ka. Kat day tati nangayatak unay kan ka. Ayayatan ka, amaya. Ay ayatin ka mat, Brian. Ngam, kasanon ni papam, sigurado adi na kaya taparagan ka. Anya adak kayat. Kayat kalaunay aparay ta anak ko, Brian. Agpaiso, papa. Wan! Napaneknekak ti kinasingpat ni Brian Abaro. Ado ti sakripisyo na anangas asikaso kanya kiti masakitak. Iso asige, tulagan tayon ti kalay sayo. Agyamanak, papa. Ket Brian, di mon panunutan ti magastos. Tasya ti makaamoy ti amin. Nakababain mat dun fakundo. Papa, kung namuting kanyak, Brian. Basta siyak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman kami, Papa. Agyaman kami unay, papa.